kaj ntug plaws ntuj vauv huab niab, duab tshav ntuj tawm ntsa iab puag saum npoo roob. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, xws li nej tab tom pom ntawm no yog lub zos Nas Hiab nyob rau sab Khej Ngas uas yog nyob Mees Khuam xeev Xeev Khuam. Kuj tseem tshuav ib lub zos nyob rau tuaj ntug puag tom plawv zoov li no. Lawv yeej cog xiam laj xiam xwm qab vaj tsib taug li qhov nej sam sim pom tam sim no ntag. Lub zos ntawm no ces tsuas nyob rau puag tom plawv zoov xwb, tej tsiaj qus yeej coob kawg nkaus li. Kaj ntug plaws sawv tsees qab noog quaj zom zaws kho siab zim li qhov nej tab tom pom ntawm no. Toj roob hauv pes auv huab niab muaj txog tej xyoob mab dej nplawg ntia ntawm tej hauv zos li nej tab tom pom ntawm no. Txoj hau kev no yog ib txoj hau kev pais rau tom Mees Khuam lawm, los yog hais tias mus tawm rau tom nroog ces lawv tawm txoj no mus los kuj ib yam nkaus thiab. Sab no yog sab rau tim ntug hav zoov lawm. Xyoob mab yeej tuaj zom zaws li nej tab tom pom ntawm no. Kuv yuav coj nej mus ncig zom ib lub dhau ib lub tsev, seb nws ho yuav zoo li cas ib tsoom phooj ywg. Li nej pom tim no ces yog ib lub vaj koj tsib, koj tsib zoo tas kev thiab ntev kawg nkaus li. Tshuav ob peb yim nyob ploj rau sab tom no lawm. Tej zej tej zog no ces yog zej zog Hmoob lawm tiag tiag. Yav ntuj thaum ub peb kwv tij Hmoob nyob ces tsuas nyob ib yig qab roob ib yig qab hav li nej pom no. Hmoob lub neej nyob rau toj siab ces yeej nyob li nej pom no. Yug tsiaj yug txhu yam vam kawg nkaus, qaib npua muag diaj nplawg ntia, qab vaj tsib taug. Kuv mam li coj nej mus saib lawv pub tej qaib tej os los yog hais tias lawv tej tsiaj nyob zoo li cas. Xws li nej pom tom no ces yog ob lub tsev nqeeb, tsev Hmoob ib txwm uas Hmoob ib txwm nyob, ces nyob cov tsev uas nej pom li ntawm no. Sawv ntxov tsees qaib npua sawv tsees los yuav sib caum diaj nplawg ntia li nej pom no ib tsoom phooj ywg. Tej qaib tej os kuj coob kawg nkaus li. Hmoob lub neej uas nej ib txwm pom ib txwm paub yav tag los, qee tus tsis tau pom qee tus kuj pom lawm. Tej vaj tej tsev ces nyob zoo li no. Ib tug dai ib tug qab vaj, ib tug dai ib tug qab tsib taug los yeej muaj. Ntuj auv huab niab, sawv ntxov tsees lawv cob npua zom zaws los noj los haus. Tej vaj tej tsev, cooj qaib cooj os nyob dai qab vaj tsib taug li nej pom no. Lawv kuj cog txiv mab txiv ntoo nyob pawg lug qab vaj tsib taug li nej pom ntawm no. Tab sis lub caij no nws tsis yog caij ces tsis txiv lawm. Kaj ntug plaws qaib npua yuav tawm zom zaws li nej pom no. Tshaj qhov no ces qaib npua yuav mus yos ua si. Tsev nyob nplawg ntiag li nej pom no. Huab ces ib tauv ib tauv li nej pom no, txheej sab saud tsis muaj tab sis txheej sab hauv ces yog auv huab niab. Nej pom no na, cov neeg sawv ua tshais zom zaws noj, twb yuav mus npaj liaj npaj teb, tsoom phooj ywg sawv daws. Li nej pom no na, yog tej vaj tej tsev uas lawv kuj muab rhuav lawm. Tej zaum puab kuj muaj nyuj li nej pom no na ib tsoom phooj ywg. Qab vaj tsib taug kuj muaj tej nyuj no ncig.